suis repartie. J'ai continué à rouler. Je suis sortie de la ville, j'ai roulé au milieu des maisons, des entrepôts, j'ai traversé des zones commerciales et des zones industrielles. J'ai longé des kilomètres de lotissements, des champs marrons, et j'ai fini par tourner vers la mer. La route s'échouait au bord des falaises. Je me suis garée et la craie blanche tombait à pic. De là-haut, l'eau vous attirait comme un aimant et le sable était d'un blanc lunaire. De là-haut, on dominait tout. Au large, le ciel était dégagé et semblait infini. J'ai marché, transpercé par le vent. Je le sentais dans mes os, dans mon cœur. Je le sentais jusque dans mes dents. Il lavait tout, le paysage et la lumière. Il resserrait les peaux, rognait la craie. J'ai marché dans l'air et le bruit de la mer fracassée. Plus rien ne pesait tout à coup, plus rien n'obstruait mon cerveau. J'étais comme lavé, j'étais un corps qui marche et rien d'autre. Un corps qui vole, un corps gazeux, un corps en suspension, invisible, incolore, indolore, absent, fondu, élémentaire. Des larmes me coulaient dans les yeux à cause du vent, et sur les lèvres j'avais le goût du sel. J'ai pris le petit chemin, celui qui descend sur le sable. Au fur et à mesure que j'approchais, le grondement de l'eau s'amplifiait et remplissait mon cerveau jusqu'à ce qu'il n'y ait plus le moindre centimètre cube libre à l'intérieur. Dans chacune de mes cellules, la mer vibrait et le sable, il volait, partout il volait. Ça venait se nicher sous les paupières, contre les gencives. L'eau battait sans relâche, moussait dans un vacarme total. J'étais seule et perdue face à la mer, infiniment mouvante, immobile et épaisse. Le vent avait tout dégagé, et maintenant elle luisait, étincelante sous le soleil d'argent. J'ai enlevé mes chaussures, et l'eau glacée est venue me lécher les chevilles, les mollets, les cuisses et les fesses. Ma robe collait à ma peau moite comme un glaçon. Je sentais dans chacun de mes membres une morsure atroce et apaisante. J'avais la sensation d'être brûlée au fer rouge, mais que c'était pour mon bien. Je suis restée comme ça, au-delà des limites du supportable. Le souffle coupé, le vent, l'air vibrant me ponçait les poumons comme des milliers de morceaux de verre, me récuraient tout entière, me lissaient, emportaient tout sur leur passage, toute la merde, les tripes et les viscères, le sang et les nerfs. Je me sentais pure et transparente et lavée. De l'autre côté, le sentier montait raide au milieu d'une lande rase et jaunie. La bruyère et les fougères mangeaient les pierres nues, les herbes rases et tondues, maigres et piquantes, se débouchaient sur un champ en désordre, une étendue incertaine et inculte. Une église se dressait là, rongée et vieillie, bouffée par le sel. On y entrait en poussant une lourde porte de bois piquée de clous en fer. Tout s'est apaisé soudain. L'air y était parfaitement immobile, le silence à peine troublé par la rumeur au dehors. Je me suis avancée vers l'autel. Quelques fleurs ténues ensemble par une ficelle séchaient à même la pierre crevassée. Je me suis agenouillée et le sol m'a râpé la peau. J'ai fermé les yeux. Je n'ai pas joint les mains. Des mots sont sortis de ma bouche que je ne connaissais pas, qui ne m'appartenaient pas. Ils sortaient sans que j'y pense, les uns derrière les autres, comme si quelqu'un, à l'intérieur de mon ventre et de mon crâne, les prononçait pour moi. Jamais plus qu'à ce moment précis, plus qu'à aucun moment de ma vie, je n'ai eu la sensation de me tenir à ce point au bord de ma folie.